Let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete. James 1:4. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Waiting for God was written by Leslie Koh and read by Stephen Tabor. James chapter 1, verses 2 through 8. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete, not lacking anything. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. That person should not expect to receive anything from the Lord. Such a person is double-minded and unstable in all they do. Waiting for God, written by Leslie Koh. Joseph combed the job listings frustratedly. Previous jobs as a waiter had paid well, but regular weekend shifts, typical of the restaurant industry, made it hard for him as a new believer in Jesus to attend church regularly. "Why doesn't God answer my prayer?" he lamented. "Wouldn't he want me to attend church?" It took a year before Joseph saw that he had to adjust his expectations and try a different industry where he finally found a job with regular weekday shifts. Thanking God, he realized how the long wait had made him more mature in making decisions. This job change process had also taught Joseph what it means to persevere in life and trust in God to reveal his plans in his time. That's what James told Jewish believers in Jesus who were scattered and facing trials. Encouraging them not to give up, he said in James 1, "Let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete." The process of asking God for wisdom, waiting, and standing firm would not only nurture their patience and trust in God, but also help them grow in maturity as they learned more about themselves and God. Waiting for God's answer can be tough, but it makes us more mature and steadfast, strengthens our faith, and gives us a deeper understanding of what it means to trust God. Let's pray. Lord, teach us to wait patiently for your timing and guidance, trusting that every delay shapes our character and strengthens our faith. Help us persevere with hope, growing in wisdom and maturity as we learn to rely fully on you. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What's the hardest part of waiting for God's answer to prayers? How can you draw on His strength to keep trusting in Him? Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek sel lemechell, e ng di mechell e a delal me a demal me a rechad el omekeroul er a ngalek a kirir el di mengedecheduch er a ngalek er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ngar er ngii a dingal el sebechel orrenges er a ngerel a delal a longedecheduch er ngii. Me a dirrek a medal a ngalek me ng merael mo ungil omes er a bek el klebesei, me a ngalek a sebechel omes er a medal a delal sel longedecheduch er ngii. Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek el mechell e a delal a mengedecheduch er ngii er a bek el klebesei el olisechakl e omekeroul er a uldesuel e omoket er a uldesuel. Sel lebo el kot el skuul a ngalek el delal a mlengedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a llemesel a ngalek a ta el rak me a edei el buil el ngar er bab a domekesiu er ngii me a rebebil er a rengalek el di mle cheloit el dimlak longedecheduch er tir a derrir er a lomekeroul er tir er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ua le bechachau tia el bdelul. Diak lodengei tekoi er a klechad. me a diak lodengei ungil me a mekngit me a kngtil a klechad. Ng okiu osisechakl er a uchelel a klengar er a ngalek er a lemechell el merael el mo klou el chad, e a ngalek a suub a kngtil me a klungiolel a klechad a lorael el mo klou el chad. A tekoi el losuub a ngalek a mo teletelel e mo kser ngii a lorael el mo klou el chad. A remeduch el ngalek a suub a mekngit el teletelel a klechad a lengalek e mo meklou el chad el obult e mo ungil chad el mo ungil chad er a ta er a klebesei. A ngalek a mechell el bechachau a bdelul el diak lodengei ngerang er a klechad. Me a ngalek sel lemechell e a delal a longedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a kot a cheldecheduch el orrenges a ngalek el dirk ngalek el omekeroul er ngii a omoket er a llemesel a ngalek. Ongerung, a delal a ngalek a longedecheduch er a ngelekel e ng diak lodengei tekoi, e a tekingel a delal a mo teletelel a tekingel a ngelekel a lorael el mo klou el chad. Ongedei, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek el dirkak bo longedecheduch a olengeseu er a rengul me a uldesuel a ngalek me ng mo chelellakl el lorael el mo klou el chad e ng diak el mesebsebek a rengul. Ongeuang, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek e dirkak bo longedecheduch e a delal a di mengedecheduch er ngii a olengeseu er a ngalek, me ng di ngalek a ngalek, e oboket a uldesuel me a rengul, e mesa ungil siasing er a klechad. Me ng merael el mo klou el chad el diak a rrengel me a dektel er a seked, e diak el merur er a rechad me a diak el medakt a seked. A ngalek el bo lemekngit er ngii a mo betok a secherel, e mo betok a rrengel me a dektel er a seked. A ngalek el di cheloit el diak a ungil tekoi me a cheldecheduch el mo er ngii a lengalek a merael el mo klou el chad el medakt er a klechad e omtok er a klechad. Me ng di mo olsiuekl e blil a ringel er a klechad er ngii er a klechad. Omomechell el oungalek er a remekekerei el ngalek e di mongedecheduch er a rengelekem. Klechad er tir el mo ungil, me a kser tir el mo ungil, me a uldekial a beluulechad er a uldesuir, me a rengrir el mo ungil el cherrungel a ultuil, rokui a uldesuel a ngalek, me a bdelul a ngalek, me a bedengel rokir me a beluulechad er a ngalek a ultuil er a ungil cheldecheduch el mo er ngii a lemechell el lorael el mo klou el chad er a bek el klebesei. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from qualified U.S. Customs and Border Protection third-party agents to provide customs processing services for outbound goods destined for the United States. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by 114A1804 Fill Lately account. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on March 31st, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-23. Public notice, March 16th, 2026 through March 30th, 2026. Bidding period is March 31st, 2026 through April 14th, 2026, and proposal opening will be on April 15th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply two each 175 horsepower outboard engine for the ROP. Specifications for needed items will be available after March 20th, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by CIP account number NTWNCIP Admin 2025. Invitation for bid number IFB 14-26. Public notice, March 5th, 2026 through March 20th, 2026. Bidding period will be from March 21st, 2026 through April 21st, 2026. Opening date is April 22nd, 2026. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on April 21st, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Job vacancy announcement. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Airport representative, part-time. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on March 27, 2026. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a rechad el mo oureor. A techall er a ureor a mo airport representative el part-time. A chad el soal el mo oureor er ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority e mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a March 27, 2026. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e me omekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. To food lovers out there, this one's for you. Come and experience different flavors every night at the Coconut Terrace at Palau Pacific Resort. From tonight, March 12th to the 22nd, Coconut Terrace at Palau Pacific Resort is serving up spectacular themed dinner buffets you won't want to miss. Come and dine with an extensive spread of mouth-watering dishes while enjoying our breathtaking ocean views. Please call 488-2600, extension 494 or 419 to confirm your seats, and walk-ins are welcome too. Buffet prices are inclusive of 10% service charge and 10% PGST. $47 per adult, $23.50 for children 7 through 12 years old, and 6 years and old and below are free of charge. We will have a French theme on March 12th and 19th, Palauan theme, March 13th and 20th, American, March 14th and 21st, Japanese, March 15th and 22nd, Italian, March 16th, Asian, March 17th, and delicious barbecue on March 18th. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply one each crane truck for the ROP. Specifications for needed items will be available after March 25th, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the Republic of China Grant Project Package BNSG 25 CIP 4. Invitation for bid number IFB 15-26. Public notice is March 10th, 2026 through March 25th, 2026. Bidding period is March 26th, 2026 through April 27th, 2026. Opening date is April 28th, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on April 27th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of the Republic of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from qualified offerors to serve as the ship administrator for the Republic of Palau's Open Ship Registry. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local government funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 3rd, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on the Government of the Republic of Palau's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-22. Public notice, March 19th, 2026 through April 2nd, 2026. Bidding period is April 3rd, 2026 through April 17th, 2026. Proposals opening is April 20th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Top intelligence officials on the Capitol Hill grill. I'm Lisa Brady, Fox News, at a Senate hearing on worldwide threats, focusing mainly on Iran. National Intelligence Director Tulsi Gabbard told the Senate Intelligence Committee the Iranian regime remains intact, but its leadership and military capabilities have been significantly degraded. The IC assesses that if a hostile regime survives, it will likely seek to begin a years-long effort to rebuild its military, missiles, and UAV forces. She said this about a threat to the United States. The intelligence community assesses that Russia, China, North Korea, Iran, and Pakistan have been researching and developing an array of novel, advanced, or traditional missile delivery systems with nuclear and conventional payloads that put our homeland within range. And that adversarial countries will be able to threaten us with a collective 16,000 missiles by the year 2035. Fox's Jessica Rosenthal. Democrats challenging Gabbard's insistence that the president decides what is or isn't an imminent threat. Iran loses another top official, the third taken out by Israel in two days, this time the country's intelligence minister. And Iran has been firing back at Israel. As Iran retaliates, neighborhoods near Tel Aviv burn. Last night, at least two cluster bombs were fired into Israel by Iranian missiles. They break up into dozens of bomblets, which are making it past the air defenses. Last night, after midnight local time, a cluster bomb hit several neighborhoods around Tel Aviv. Two people, 70 years old, were hit by shrapnel when a bomblet hit their apartment and they were killed. Fox's Mike Tobin in Tel Aviv. Iran also launching another round of attacks on Persian Gulf neighbors, including a strike in a Saudi Arabian province home to many oil fields, while threatening to ramp up strikes on oil and gas facilities in Qatar and the UAE. Meantime, Iran state media releasing a second written statement said to be from the new supreme leader, vowing vengeance for martyrs. Earlier today, President Trump attending a dignified transfer for six U.S. service members killed in a crash over Iraq. America is listening to Fox News. A renowned labor and civil rights leader who died more than 30 years ago is facing more abuse allegations, with a group named for him already distancing itself from annual celebrations in his honor. Leaders of the United Farm Workers Union say not only will it not be involved in this month's celebrations of Cesar Chavez, it's also planning to establish a, quote, confidential channel for people to share details or experiences they had with him in the union's early years. It comes after the Cesar Chavez Foundation announced on Tuesday that he is accused of engaging in, quote, inappropriate sexual behavior with women and children during his time as president of the Farm Workers Union, which was co-founded by Chavez in 1962. Cesar Chavez Day is celebrated on his birthday on March 31st to commemorate workers' rights. Fox's Tanya J. Powers. In a statement released today, labor rights leader Dolores Huerta says she was sexually abused by Chavez and stayed silent for 60 years out of concern for the farm worker movement. While the Midwest is digging out from a blizzard, the southwestern U.S. is hit with a March heat wave. An extreme heat warning in effect for cities including Phoenix, Vegas, and around L.A., facing possible triple-digit heat with the potential for record temperatures in some areas. The Fed leaves its benchmark interest rate unchanged, still forecasting just one rate cut this year. The decision to pause was widely expected but not unanimous, with Stephen Miran dissenting, but Chairman Powell is pointing to persistent inflation and the escalating war over in Iran as major risks. With gas prices spiking, the chance of a rate cut has dramatically shifted. Analysts who previously hoped for spring relief are now pushing their forecasts all the way back to October or December. Fox Business's Darren Botelho at the White House, though the Fed chief also says no one is sure at this point how the economic impact of fighting in the Middle East will play out. Rising oil and gas prices weighing on stocks, though, the Dow dropping 768 points. I'm Lisa Brady, Fox News.